Километры пути, каменистая дорога и резкие подъемы. В Крыму представители крымско-татарской интеллигенции, журналисты, писатели и общественные деятели совершили восхождение на самую высокую точку плато Чатырдах – Эклези-Бурун, высота которого 1527 метров. Таким образом, активисты решили отметить День крымско-татарского флага, который отмечается 26 июня. Biz dostlarımıznen çoqtan kelişken edik, bu bayraq kününe Çatırdağqa çıqmaq, bu suvuq avalarğa baqmay, Çatırdağqa çıqıp, mında bu bayraq kününi qayd etmege. Bu imkâniyetten faydalanıp, bütün milletime, bütün halqıma bu bayraq kününen hayırlayım ve kelecekte bütün milletime muvafaqiyet tileyim. Diger milletlerge bildirmeye bizler barmız, bizlerim güzel kök tamğamız, altın tamğalı kök bayrağımız bar, biz onı er vaqıt qayd etmek kerekmiz ve yüregimizde taşımaq kerekmiz. Это был нелегкий путь. Палящее солнце сменялось ливнем, а на вершине горы соотечественников ждал сильный ветер. Но погодные условия их не испугали. Национальный дух и желание поднять крымско-татарский флаг на пик Чатырдага придавало силы. Здесь, на вершине горы, развеивались крымско-татарские флаги, а также был исполнен гимн крымско-татарского народа. Epimizge bir lâyıq olsun. Etrafıñ baqqanda Vetan duyğusı birden duyula. Deysiñ, bizim Vetanımız öyle bir acayip. İşte, vetanperverlik olmaq içün mıtlaq mında çıqıp bu manzaranı baqmaq kerek. Ayrıca bir duyğular sezdik ve Qırımnı yalıboy tarafında, çöl tarafında körip, bu bizim müteşem dünyada yekâne Vatanımız olğanını daa bir kere bu duyğularnen yaşadıq. Olsun çölü, olsun dağ etegi, olsun dağları, olsun yalı boyu, bu episi bizim, bizge ecdatlarımızdan qalğan ve Yüce Tañrıdan bahşış olğan acayip bir ülke ve, ebette, biz onı saibi olmasını uquqiy taraftan nail olmasaq da, lâkin yüregimizde, göñlümizde bu duyğularnı mıtlaq taşımaq kerekmiz ve bu duyğular bizde, içimizde ne qadar küçlü olsa, o qadar tez biz Qırımnıñ aqiqiy de saibi olurıq, inşallah. Чатырдах – знаковое место для крымских татар. В прошлые годы массовое восхождение на Чатырдах совершалось в память тех, чьи жизни унесла трагическая депортация 1944 года. Тогда в мероприятии участвовали тысячи соотечественников.